жетелеп колдон алып чарчабаган түгөнгү сакыл айттың сактап алам белегиң деп билемин бек турушум берекем алтын атам барктап алам Туғаныңыз құт болсын. Ардайым ұлдардан урмат, қыздардан ызат, келиндерден қызмат көріп жүреріңіз. Бұл ушул жерде сіздің жақын инсандарыңыздың жана балдарыңыздың атынан келдик. Азда болсо ырсаптары бар. Құтты болсын ата туған күніңіз, ару бақта шаңдуу күлкіңіз түбөлүккө сыйыбызга бөлөнүп, кылым ашып, узак өмүр сүрүңүз. Ата өздүк майрам кут болсун. Кудай берип ушул жашта жүк болсун. Алдыңызга алып келип берейин. Айтыңызчы, сиз каалаган бүт болсун. Жаным атам, атакем. Сиз бар үчүн менин дүйнөм кең мекен. Каалаганым сизге бекен ден солук. Кылым ашып жашаңызчы берекем деп Аллаңыз берем кабыл алыңыз. Калбайм кулап сыйлаган бар сыйламаган барктаган бар барктабаган атанын кадырын билеличи жетпей жүргөн канча жан бар сыйлаган бар сыйламаган барктаган бар барктабаган атанын кадырын билеличи жетпей жүргөн канча жан бар.
чын денсаулык, узун өмүр, ушу жеңем менен дайыма бактылуу болушуңузду каалаймын. Бактылуу болуң акам. Амина, бирага кеп турду. Туған күніңіз менен көп жашаңыз, биздин бактыбызга бар болуң. Атамызды биздин төрүбүздө көркү болуп, айым бизге туған күніңіз менен Туған күнү отурат экенбиз. Мен ушул учурдан пайдаланып, үкемнин туылган күнү менен куттуктаймын. Өмүрүң узун болсун, көп узун жашагыла, Гүлмира экөөң. Балдарыңардын бактыны көргүлө, кал, келин агыла. Ушундай жаштын дагы бир жарым кылымын берсин үкөмө. Бактылуу болгула. Bir tuğandın ordu başkana bir tuğan bir tuğan sürey çalınsın yolda oturbay bir tuğan El tuğan koymeken kelinlerin, balların, ayarınga, bariga rahmat. İnşallah kılışkanıga. Hoş geldiniz. Çalın tuğan günü kutluktayız. Ay sizlerin namus kelgeningizlerge rahmat. Şuday endi ballarga rahmat.